Biaso. Sebelum rumah, rumah nganter anak ke pondok. Alhamdulillah. Ape lagi ni? Tiap hari itu hari. Nanti mau goreng itu loh, goreng apa namanya? Raso kipas tu. Rame, jadi. Ini lah nyangkut ni. Iya. Iya. Benar. Ini kesalahan. Iya. Naik. Kemarin sama ini yang gitu. Sama ini, ini. Jujur dia kan. Belum, Jut. Lain. Nah, sini juga kiri. Tarik dah. Lebar dia. Ya Allah, mau lagi mlebu, lagi mlebu kayak mana? Aku mau cari sama orang ngurus, orang mati. Boleh. Dapat juga. Jadi, ya Allah. Kasar kan? Iyo. Tidak keluar lagi. Ya Allah. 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 Iya, pamit, Bu, ya. Iya, Bu. Dipres nian. Dipres nian. Allahu Akbar. Diurut dia katenyo pacak tiduk, Pak. Nah. Ih, Hilang. Ni hilang, dak sakit lagi. Kemarin malah dak pacaknya nih. Iya. Dak pacaknya nyungak, Kak, eh? Coba sungak tu. Nah, cak mana? Lemak. Ah, lemak. Hah? Masih nyangkut tidak? Masih. Yang penting jangan sampai narik lagi, cuk. Gitu kan. Baru berjalan. Kuat, ya, sini tadi. Berat nyangkut. Nyangkut belikat. Kosong. Kosong lagi. Kok ya? Wah, buka itu yang kayaknya sih. Siapa ngidupin motor? Ini. Masih ada tak? Ada. Nah. Tadi. Ada, ih. Tadi kan naik. Nah. Terima kasih, Bu. Siapa? Kalau kepleset, Putri. Ya Allah. Aduh. Oh, nampak. Ya Allah, Allah. Au. Ih. Ah. Sakit tapi segar. Ya Allah. Ya, baik. Ah. Sakit tapi segar gitu ya. Aduh. Memang pas bagian sakit-sakit aku lihat itu tuh. Iya. Iya. Takut kalau malam, Pak, tak pacak keluar, Pak. Nah, ngapa jadi? Kalau kena angin itu, nak pingsan itu. Iya, kan. Badannya. Yang itu tadi, yang sakit tuh yang Bapak pegang-pegang itu tadi. Iya. Kalau aku malam tidur dingin ya. Sakit dikit badannya. Sakit dikit bae. Yang terlalu kecil. Sakit dikit lagi, Pak. Pun dia tak pernah ngurut dia. Dia tak pernah ngurut dia. Oh. Dia pernah ngurut dia. Dia cak, Bapak